Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv Tsu Xyooj yuav los thov kev pab txog ntawm nej sawv daws na yom. Es saib tias nej leej twg cov nyob deb nyob ze lossis nyob kwv kiam teb nyob rau Muas Toob Muas Nyem uas rau qhov tseem muaj cov tsiaj qus na yom. Kuv hais no rau nej, kuv poj niam nws mob hnyav rau nruab cev heev. Kuv xav tau ib qho uas tsib dais los yog tsib xov ntawd no yom, es nej saib tias nej paub qhov twg muaj thiab leej twg pom qhov twg muaj los thov qhia rau kuv es kuv xav yuav ib qho coj los cem kuv poj niam thiab coj los kho kuv poj niam tus mob na yom. Kuv tus poj niam ces yog mob rau hauv nruab cev ces mob rau hauv lub zais zis no yom. Mob hauv lub zais zis lawv yuav kom tau cov uas tsib dais tsib xov ko mus ntaus xwb ces thiaj li zoo no ces kuj tsom tsom nyem thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab, mus nrhiav yog no muaj kiv vib lawm ces nrhiav mus tsis tau ces mus nrhiav tsis tau qhov twg li. Ces tshaj sau no rau tias nej cov nyob deb nyob ze qhov twg los tias paub thiab pom qhov twg muaj los ho thov pab qhia rau kuv. Es qhia ho tias paub los ho xa rau hauv kuv, xa tuaj rau hauv kuv tus uas Facebook thiab rau hauv kuv tus YouTube yom. Hauv kuv tus YouTube ces yog uas Tsu Xyooj 92 ntawd rau nej es yog tias nej pom qhov twg muaj thiab paub no ces ho xa lus rau hauv kuv tus YouTube thiab kuv tus Facebook es kuv ho muaj lus ua nej tsaug thiab. Vim tias yog no muaj kiv vib lawm ces xav mus nrhiav los lawv yeej tsis pub mus li, tsis pub hla mus rau ub rau no lawm ces mus tsis tau na yom. Ces thov muaj lus zoo siab thiab thov ua tsaug ntau ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus tias nyob deb nyob ze na yom. Es nej ho tias pom qhov twg muaj los thov nej ho pab qhia kuv na. Yog kuv yog niam Tsu Xyooj yom, kuv muaj tus mob raws li no kuv twb mob los tau li xya lub xyoo lawm yom. Ces tam sim no ntawm kuv lub cev ces yog nws mob ntawm lub zais zis yom, nws mob ntawm txog ntawm lub zais zis, ntawm lub ncauj zis uas yus tso zis los ko nws liab liab thiab cab cab txom ntxhav heev li ko yom, ces nws pheej mob mob tuaj rau yus ob sab xaws plab, ob lub plab mog ko ces kuv kuj mus ua tsis tau hauj lwm hnyav li, kuv mus ua tsis tau hauj lwm hnyav li ces kuv tsuas yog ua tej hauj lwm sib sib xwb ces lawv tias kuv tus mob no mob rau nruab cev lawm ces kuv yuav cov tshuaj raws li ntawm no, cov tshuaj tsib dais thiab nrog cov zis dais thiab rau lub tsib tsov thiab cov zis tsov mus nrog rau lub tsib nyuj qus thiab zis nyuj qus no ko coj los ntaus kuv lub cev thiab ntxuav es kuv qhov nqaij thiaj yuav zoo no ntawd yom. Ces kuv hais rau nej ib tsoom niam tsoom txiv hais tias nej yog tus muaj lub siab dawb siab zoo uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no, yog hais tias cov nyob rau pem Muas Nyem los yog nyob rau Kej Kiam Los Tsuas uas tseem muaj hom tsiaj no, ces yog hais tias nej cov niam cov txiv uas leej twg khaws tau qhov tshuaj no no ces nej ho pab qhia tuaj rau kuv thiab yom. Tsam no kuv yug mus kuv cov me nyuam muaj li plaub leeg yom ib tsoom niam tsoom txiv yom. Kuv muaj li plaub leeg me nyuam tab sis kuv muaj mob no ces kuv kuj mus ua tsis tau hauj lwm hnyav. Ces thov ib tsoom niam tsoom txiv hlub txhua txog kuv no los leej twg khaws tau qhov tshuaj no los ho pab tau khaws ua tau qhia rau kuv, es kuv pab kho rau kuv tus kheej kom kuv zoo rov qab los nrog kuv cov me nyuam yom. Tshuav ib co me nyuam me me xwb tsis txawj mus ua noj tsis txawj mus ua haus, ua liaj ua teb los yuav saib kuv tus ua niam mus ua ntej xwb yom. Ces thov tsoom niam tsoom txiv uas nyob uas khaws tau hauv tshuaj no no ho hu tuaj qhia rau kuv thiab hu rau hauv Tsu Xyooj tus YouTube thiab Tsu Xyooj lub Facebook es qhia rau wb ib niam txiv no mus mam li tuaj nqa nrhiav hauv tshuaj no coj los kho rau kuv yom. Ib tsoom niam tsoom txiv uas muaj lub siab dawb siab zoo uas nyob rau tej thaj tsam uas muaj hom tsiaj no, yog hais tias nej cov Hmoob Los uas khaws tau qhov hauv tshuaj no no, nej pab hais lus thiab pab qhia tuaj rau hauv Tsu Xyooj lub Facebook thiab qhia tuaj rau hauv nws tus YouTube yom. Wb niam txiv no tseem txom txom nyem kawg nkaus li, coj ib pab me nyuam txiv yau no ces muaj mob mob tag zog li kuj mus ua tsis tau noj ces kuj ua li tsawg tsawg ua me ntsis liaj rau ze ntawm tsev no xwb kuj mus ua tsis tau ntau li yom. Kuv twb mob tau li xya lub xyoo los lawm thaum kuv tus me tub, kuv yug kuv tus me tub ntawm no na. Kuv yug kuv tus me tub ntawm no ces kuv mob los na, ces tsam no kuv tus me tub no nws twb loj li no lawm yom. Nws twb kawm ntawv lab ob lawm na. Kuv tus me ntxhais no kuv yug, tus me ntxhais no yog tus yau na, ces kuv yeej ua tus mob los txog tas li no yom, ces ib zaug no tshuaj ntsuab ces kuv twb haus tag li ntau li lawm tsis muaj qhov haus li yom, ces yuav tau ntawm lub tsib dais ko coj los ntaus kuv tus mob ces thiaj yuav zoo na yom ib tsoom niam txiv yom. Thaum kuv mus nrhiav tau ib qho me me coj los haus ces kuv kuj khaj li nyuag ntu, ces kuj tsis tau ntau haus ces nim no kuv tus mob rov qab loj zuj zus li qub yom. Laug rau hauv nruab lis lawm xwb es yog nej tsoom niam tsoom txiv khaws tau hauv tshuaj ntawm no no ho hu tuaj qhia rau kuv thiab yom. Pab hu no hu rau hauv tus Facebook los tau, ho hu rau hauv YouTube los tau. Kuv tus txij nkawm ces wb nyuam qhuav qhib lub YouTube no thaum lub peb hlis no wb nyuam yuav lub hmaiv no yom. Wb txom txom nyem kawg nkaus li thiab wb lub hmaiv no ces kho kho kuv ces kuv muaj muaj mob kawg nkaus li ces wb kho kho wb pluag pluag wb tsis muaj dab tsi li yom. Ces wb qhov ntawm no ces kuv yuav hais txog hais tias yog li cas wb thiaj mus yuav tau. Tsoom niam kwv tij neej tsa sawv daws yom, kuv yuav hais txog ntawm uas wb yuav lub hmaiv no los ua YouTube yom. Wb txom txom nyem ces muaj muaj mob ces wb tsis muaj nyiaj li yom, ces wb teb chaws muab tau ib tug me nyuam tshis, nws tshis qhov ces wb muab coj los tu tu ces nws thiaj li muaj ob tug me nyuam yom, ces nws thiaj li muaj ob tug me nyuam laug tshis muaj li 20 kiv tej yom. Ces wb thiaj muab coj mus muag ces coj mus yuav lub hmaiv no coj los ua YouTube yom. Lub hmaiv no kam li 60 nyiaj diam yom, ces wb thiaj li coj mus yuav ces nyiaj kuj los tsis txaus thiab. Ces muab li 36, 30 coj mus nias rau nram Nyab Laj xwb yom, ces wb thiaj li rov los nrhiav tau 20 no coj mus, 2600 no coj mus ntxiv rau thiab ces wb thiaj them zaum no lub plaub hlis no wb them tag lawm yom. Ces zaum no wb ib niam txiv no los xyaum ua YouTube ces yog hais tias nej cov niam cov txiv pom wb lub YouTube no no los nej hlub txhua txog cov neeg muaj muaj mob li wb no thiab no los nej ho pab wb dag kis rau thiab pab nias tes thiab nias tswb rau yom. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no leej twg los yeej xav noj qab hnav zoo yom, yeej tsis xav kom tau npua mob uas noj txom nyem li no yom. Ua lub neej ua tub ntxoj ntsuag no nyob ces yeej tsis muaj niam muaj txiv rub tes ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li na ib tsoom niam tsoom txiv na. Kuv tus txij nkawm no ces nws yog ib tug txij nkawm uas tub ntsuag txiv poob lawm ntxov ntxov ces txiv twb poob lawm ntau ntshe tau muaj 20 tawm lub xyoo na. Ces txom txom nyem kawg nkaus li os, yus twb xav hais tias yus txhua niam txhua txiv ces yus yuav los pab txhawb nqa nws es kom mus vam meej xwm teb xwm chaw no yom, tab sis txawm tsis muaj txoj hmoo thiab ces los yuav tau nws los yus tseem muaj muaj mob tag zog li thiab, tseem txom nyem heev thiab li os ib tsoom niam txiv sawv daws tus nyob deb nyob ze los yog hais tias hlub txhua txog Tswv Xyooj ib niam txiv no no ho pab wb txhawb nqa wb thiab os. Wb nyuam los xyaum ua YouTube no xwb na, yog hais tias leej twg hlub txhua txog cov neeg muaj muaj mob ib yam li kuv no no ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Ua neej nyob txawm sib sib hlub los txom txom nyem kawg los yeej zoo kawg rau qhov uas tias yus tsuav yus ob niam txiv noj qab nyob zoo xwb no na yom. Tiam sis muaj muaj mob kawg nkaus li, yog hais tias leej twg hlub txhua txog no los pab wb seb puas mus yuav tau yam tshuaj kuv hais ua ntej los no coj los kho kuv niam Txwv Xyooj no tus mob seb puas zoo thiab os. Tshuav cov me nyuam tseem me me quav li no na, pab tsis tau leej niam li os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws no yom. Tam no ces yog kuv poj niam os yom. Tawm kuv ces kuv poj niam ces txawm muaj mob li no es kuv twb xav tias ua lub neej kom vam meej xws li luag teb luag chaw, tab sis kuv poj niam muaj mob ces wb twb kho tau tag ci tub nyiaj muaj koom ntau tsiaum nyiaj los ces kuj kho kho kuv tus poj niam ces tsuas yog kho kho zoo me ntsis kho zoo me ntsis xwb es tsuas yog tias kom los ua tau tuaj noj zog xwb es yeej qhov zoo ces nws yeej tsis zoo li lam npua mob tim ua noj xwb. Es thov nej cov sawv daws tias paub qhov twg muaj yam tshuaj los hais tias leej twg khaws tau yam ntawd los thov ho pab qhia rau kuv thiab na yom. Kuv tus xuv xov tooj ces 0943654336 yom. Es nej tias leej twg muaj los ho thov sau kuv tus xov tooj no es hu rau kuv na, es kuv muaj lus ua tsaug ntau thiab kuv yuav thov nej sawv daws thov nej pab kuv thiab na. Es kuv vim tias nyob ziag no muaj kwv vib ces lawv tsis pub mus qhov twg ces kuv yeej mus nrhiav tsis tau lawm es kuv thiaj xov thiab xa lus no rau hauv uas saum huab saum cua no tuaj tshaj tawm li no rau nej sawv daws xwb na. Ces muaj lus ua tsaug ntau nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws os.